Hai guys, ketemu lagi. Review sebelumnya kan aku pernah bilang mau bikin review Wardah, tapi karena belum sempet beli, jadi aku nge-review yang ada aja. Nih, belum lama nih beli mainan anak-anak. Namanya Keslan gitu nih, tapi aku nggak sendiri, aku berdua sama teman aku. Namanya Sarah. Sarah, hai guys. Sorry ya, kameranya belum. Nih, tuh. Ini gunanya untuk apa deh, Teh? Salah. Saya nanya sama kamu kan lebih paham nih. Aku mau nanya sama kamu. Kalau yang punya kamu itu namanya apa? Ini slime. Ini slime play. Ini buat buat mainan orang yang baru pemula main slime. Jadi bisa dibuat kayak semacam balon-balonan gitu, guys. Coba balonannya gimana? Kalau punya apa namanya tuh? Itu nggak tahu. Kamu tadi belinya apa? Tadi aku ikut kamu aja. Wanginya yang enak. Ya aku ambil. Ternyata dia udah nyampe di sini. Ini hadiah dia. Katanya tuh hadiah Valentine. Jadi dia bikinnya tuh. Ya ini hadiah dari My Bebek. Ini loh hasilnya bisa dibikin balon. Lucunya guys. Lucu, aku juga mau nih punya aku dia. Dia pek gitu ya. Terus diginiin. Sama, kamu terlalu. Tempo belum dititip dia. Ini kayaknya ada yang salah deh sama slime-nya deh. Kamu kali yang terlalu nggak bisa, bukan slime-nya. Tahu ya kalau ngeliat channel sebelah, slime-nya itu nggak selembek ini. Ya Kalau mungkin ini tuh karena kita itu nemunya itu di Gramedia. Pas sepulang kerja kita tuh iseng-iseng cari buku-buku, ya akhirnya menemukan permainan ini loh. sorry ya, sebenarnya kita nggak boleh nyebutnya. Dia Oh keceplosan. iya, maaf Pengilapnya. Nih. OMG. Lihat tumpah kan tuh. Itu namanya hasil orang yang agresif banget sama permainannya. Tunggu sebentar, saya mau klarifikasi. Itu bukan agresif ya, kita tuh terlalu semangat bermain slime ya kan. Iya, Beb. Maaf ya. Kamu itu wanginya apa deh? Enak banget. Wanginya apalagi punya aku cium. Wangi ketek. Aduh ya ampun. Coba. Cuma bisanya ngeberantakin doang ya guys. Tapi punya kamu kayaknya lebih lembek yang punya aku deh. Karena punya aku ini teksturnya clay. Ini permula buat mainan kita. Ini gunanya juga bisa buat masker. Bukan. Ini buat membersihkan komputer atau laptop. Jadi di tempat kerja kita itu kan ada komputer. Jadi ya sela-selanya itu bisa dibersihkan sama clay ini. Kalau gitu kasih tahu dong caranya bersihnya tuh gimana. Ya ambil aja dulu sedikit, kamu tempelkan dan kamu gosok-gosok. Jadi Ya. caranya ditempel, digosok-gosok. Ya. Keluar deh jinnya. Enggak, jadi kuman-kumannya itu nempel di slime ini karena kan ini mengandungnya itu lem Lempar tuh. Wah, punya aku itu nggak bisa. Kalau ini tahu kan mozzarella. Mozzarella. Tolong abaikan suara lelaki yang nyaut-nyautin ya. Saya juga nggak tahu itu siapa. Seperti makhluk halus. Sebenarnya kita di sini bertiga karena dia nggak mau disensor, ya udahlah. Penampakan doang. Ya ini tamu sih sebenarnya, tapi tamu nggak diundang gitu. Ya mau nggak mau ya, dia karena inget sama kita, dia main-main. Dia aja bosnya gitu. Cicara tahu. Ih, Tara. Dia yang modalin ini sebenarnya. Bohong. Dia itu nggak lucu Ternyata banget. tapi sama aja deh, coba deh. Coba. Sama loh, Beb. Seru banget. Yang warna hijau. Yang warna hijau kayak apa? Kayak cendol basi keluar dari sini nih. Guys, kayaknya segitu aja deh kita mainnya ini. Oke, kita salah beli deh. Next kalau kita beli nanti
kita kasih tahu deh namanya apa ya. Tolong dong review, komen di bawah kita mesti beli slime yang apa. Soalnya dapetin kayak gini tuh. Kita nggak tahu, soalnya kita ngecek yang sebelah tuh slime-nya enak banget. Ini enak sih, enak lembek tuh enak banget tuh. Tuh ya ampun tuh. Tapi nggak bisa Tuh, ya dibikin kayak ampun. balon-balonan gitu, say. Tapi cuman kok kayak ada yang salah aja. Apanya ya? Salah kamu dan nggak bisa maininnya. Tuh. Kata terlalu meledos. Beledos di bawah-bawah. Tolong ya. Tolong di komen ya, di komen. Jadi tolong di komen, di like dan subscribe. Jangan lupa di share ke teman-teman kalian biar tahu nih kita beli itu yang kayak apa nih, salahnya kita tuh di mana ya. Udah ya, jangan lupa. Bye. Bye.